Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au tau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa tekivu dikeva tiko ena gauna oqo na matabose qarava na veilakoyaki e vanua mamaca se LTA, na kena vaqaqai eso na liga ni veiqaravi ka vakabauti ni ra solia tiko na ivola tara se permit vei ira na lewe ni vanua ka soli vei ira na ilavo. Ciqoma na matabose e rauta ni ono na kudru ena dua na macawa, ka so e tukuna ni tiko sara ena 17,000 na ilavo era solia. Vakadeitaka o Vijay Maharaj na iliuliu ni matabose ni LTA ni dua na tikina sa qaravi tiko ena gauna oqo, oya na kena vakavinakataki na iwalewale ni veiqaravi me rawa ni tarovi kina eso na mataqali cakacaka butobuto vaka oqo. Dolavi nikua ena koronivuli na Narere Primary mai Nasinu na imatai ni Information Centre nodra na itubutubu. Vakadeitaki ira na itubutubu kei na dauniveisusu o Marika Baleca e dua na vakalesilesi e cake ena Ministry ni Vuli, ni rui bibi na nodra tokoni na gone ena nodra veika vakavuli. Tukuna o Baleca ni kevaka e sega ni ra veitokoni na itubutubu, ena maumau wale na kena tara na Information Centre ni itubutubu. Ratou a saga e tolu na kaivesu me ratou dro mai na mataveilewai ena mataka edaidai. E a saga tiko na draiva ni tekisi me vukea na kena vakasoburi na nona iyaya e dua na pasidia, voleka na vanua ratou vesu tiko kina na lewe tolu, waraka na kena rogoci na nodratou kisi. Ia e qai veivuke e dua na vakalesilesi ena nomuni valeniwalesi o Pio Ratuwaqa ena kena tarovi na tekisi me vaka ni ratou sa saga na lewe tolu me ratou dro kina. Ki na qito, sa kacivaka o John McKee na daunivakavulici ni rakavi 15 e va na cauravou qito ga ena noda vanua me ratou lewena na timi ena sotava tiko na World Barbarians ena Vakarauwai oqo. O Serupepeli Vularika na halfback ni Suva e vakadeitaki na yacana ka na dabe toka ena idabedabe ni veisosomitaki o Nemia Kenatale, ia sega ni na qito o Nikola Matawalu. Ena iyatu e liu toka kina o Kempisi Maafu kei Manasa Saulo. Sema toka mai kina o Charlie Sassen, digitaki tale ga o Mosese Voka na forward ni Suva. Rau na sa toka vata kei Naulia Dawai, ka toka ena itutu ni naba 8 o Akapusi Qera. Toka ena midfield o Albert Vulivuli kei Asaeli Tikirotuma. Ben Volavola ena itutu ni fly half. Nemani Nadolo kei Waisea Nayacalevu rau toka ena itutu ni wing, ka toso ki na fullback o Benito Masilevu. Toka ena idabedabe ni veisosomitaki o Vatemo Ravouvou. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kua ni guilecava ena Radio Fiji One kei na Bula FM ena rogoci kina na kena itukutuku matata ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na domo i yanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.